Dai ni, du sa ai Michigan nawku hpung sha dinghku yawng hpe ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai mu ga, ngu shawng nnan shakram dat ai law. Dai ni kalang mi bai dinghku ni, ngai hte anhte yawng a man e sakse hkam na, ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn ai. Ya de bat mi tup gaw Hkristan hpaji dap kaw na woi awn na, sarama nangdoi, sarama ni, hpung up ni, sara sarama rai na, hpungtau ni hta rai na, anhte hpe grai bat mi tup woi sharin mat wa sai dinghku de seng ai. Ndai kaning rai hpa majaw yaw shada ta nga yang e, buga hpung Hkristan dinghku ni yawng mung dinghku shagu, dinghku nawku kahkyin gumdin ra dinghku ni ngu wa galoi mung kahkyin gumdin ai program hta shang lawm ra ai ngu hpe ma, anhte yawng chye na ra na re. Ma ni ma myit lawm ai program hta shang lawm nna, aw, Hkristan dinghku a namchyim gaw ndai rai nga hka nga, kanu kawa ni hte rau grai pyaw na shang mahkawn nang ai shang dung, yu hpyi nang re ai, lu la ai. Dinghku hta nga anhte myit masa ni yawng, ndai Chyum laika maw mwi ni, Chyum ga ni hpe npawt shatai nna chyawm bawng ban ai lam galaw ai. Mangai mi gaw dinghku hta manghkang ni byin pru wa rai yang, gara hku hpye shin hpajawm hpajang na re ai ngu hpe ma ra nga ai ngu hpe ma chye na, Hkristan dinghku de seng nna hkaw tsun ai lam ni, bat shagu ndai zawn rai na woi galaw ai i. Hkristan hpaji dap ni hpe mung chyeju shakawn ai. Ya de sara sarama ni ndai zawn rai yawng hpe shana shagu mung madat la sai re majaw, dai ni gaw, anhte dinghku ni yawng mung, ngai dinghku hta hpa baw ning ra nga nngai kun? Ngai kanu, ngai kawa, ngai madu jan, ngai madu wa, hpa baw ning ra mat ni kun nga, myit da shalu rai na manit dai, yawng mung chye na, chye myit da na manit dai, ngu na mung kam ai hku re. Gunjaw kaw na gaw hpa baw ga baw jaw da da nga yang, KBC a ga baw gaw, magap da hkrum ai Hkristan dinghku namchyim ngu ai ga baw re, dai hpe anhte dai ni chyawm myit yu na, ga baw hpa baw hte jaw da da nga, Hkristan dinghku a namchyim ngu na dai ni anhte chyawm myit yu ga i, kaning re namchyim rai nga ga ai kun? Anhte dinghku hta ya hte sarama ni yawng tsun dan ai, dinghku a madu jan madu wa gara hku tsawra hkat na nga mung yawng tsun da chyalu, gara hku harmony byin hkra nga ra ga ai ngu mung yawng tsun chyalu, sharin chyalu rai na sai. Rai na ndai kashu kasha ni hpe mung gara hku sharin shaga ga nga ni mung, ya hte yawng mung chye na mat wa sai hku re. Sharin ya sai yawng mung hkam la sa na re ngu myit hku ai. Dinghku ngu ai gaw grai ahkyak ai re, anhte yawng chye ai. Marku laika daw kaba 3 daw kaji 24, 25 kaw rawng ai i, grai ahkyak ai. Ndai nawku dinghku ni, nawku hpung ni majaw da ai dinghku hpe gaw, dinghku ni yawng a daju nawku hpung ngu anhte chye na hku rai nga ai. Ndai anhte nawku hpung mung, Michigan nawku hpung kaw nga dinghku ni yawng chyawm majaw nna, ndai dinghku nawku hpung ngu shamying ai dai ni, ndai nawku hpung gaw anhte dinghku maju rai nga ai ngu hpe anhte chye na hku re. Ndai dinghku byak mat wa, dinghku bra mat wa rai jang gaw, mungkan, mungdan mung hten bya chye ai. Dai nta mung grin na n re ai i, nawku hpung mung n-gun yawm mat wa na, dai zawn re majaw, galoi mung dinghku ngu grai ahkyak myit hkrum na de da ai Hkristan dinghku nan rai ra ai ngu hpe anhte yawng chye na hku re. Ya, ndai anhte yawng pawng na dai ni, anhte Michigan nawku hpung mung rawt galu kaba wa ai ngu hpe mu na mung, dinghku ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hku re, ngu na tsun mayu ai. Ndai Ningpawt Ninghpan laika daw kaba 3 daw kaji 4 kaw na 5 kaw gaw hpa baw tsun da ta nga, ndai Hkristan dinghku ngu ai n re ai, i dinghku ni dai de tawn tim hpa majaw hten byak mat wa a ta ngu ai gaw, Karai Kasang a htet da ai ga ni hpe madat mara ai lam n nga ai majaw re ngu hpe anhte yawng chye ai hku re. Bai, dinghku she de da na nkau mi gaw, tinang hpa re ai n chye, tinang hkum hpe pyi n dum ai, ngai kawa wa i, ngai kanu re ai kalang lang gaw pyi n dum na nga taw dinghku ni ma grai nga ai hpe anhte yawng mu na re. Nna, tinang lit hpa nga ai ngu hpe ma n dum shami re, nga taw nga anhte kanu kawa ni ma nga nga ai re ngu hpe ma dai Roma laika daw kaba 13 daw kaji 2 kaw mung yawng ka da chyalu re ai ngu hpe ma tsun yu ai. Mungga ni hpe gaw ahkying hpe yu na ma n hti sai i. Rai na, grau na gaw ya aten da anhte mungkan a ndai kashuk kashak maru marang, majan amyu myu mung masa myit masa, rai na, maru ni gaw anhte Hkristan dinghku ni ndai zawn rai shang lawm taw nga ten nga ya, anhte yawng grai yak hkak ai, grai ba ai, grai shakut ra ai, nan rai yak hkak ai maru kaw shang lawm taw nga ai, dinghku de hpang hpa baw re ta ngang, dai maru ni hta anhte Hkristan dinghku kanu kawa madu jan madu kasha ni madu jan madu wa, dai ni wa hpa baw de du mat wa a ta ngang, pyaw hpa lam de du mat wa ai. Dai maru lapran gaw amyu myu byin taw nga hpe yu na, pyaw hpa lam de hkan mat wa ai, dinghku madu jan madu wa, dinghku masha ni nga wa ai. Nkau mi lu su, lu sut, lu su lam tam nna, dai ba na amyu myu hten za mat wa de du mat wa. Nkau hpaji masa lam hkan na mung, hpaji tam na mung grai ba hkawm re, dinghku ni mung nga arawng sadang ra na amyu myu rai na, rai dum mat wa i, arawng sadang lu ja gumhpraw sut su rai dum mat wa, bawng ring masa ni kaw hkan mat wa na mung anhte langai hte langai hkan shut mat wa lam ni mung nga ai, de a majaw gaw i, dai a majaw gaw dinghku ni hten byak mat wa nga ai ngu hpe anhte dai ni hkam sha nga hku re ngu hpe ma, chye na da ra ga ai. Dai dinghku ni gaw lani hte ni dan re, hten byak mat wa sa i, dai lam ni yawng a manghkang e hten mat wa shaloi hpa baw re ai ta ngang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam ngu dinghku hta n nga mat wa, yawm mat wa ai. Hkristan dinghku ngu ai namchyim gaw hpa baw re ai ta ngu hpe mung n chye mat wa sai i. Rai na, dinghku a ningsam, Hkristan dinghku a ningsam ni, Hkristan dinghku a kumla ni, yawng mung shai mat wa sai, dai dinghku n nga mat wa sai re ngu hpe ma myit dum lu ai. Ya da, Hkristan dinghku ni a manu n dawng mat wa le, n pra mat wa sai dinghku dai, n mu mada mat wa, anhte Hkristan dinghku rai nga ga ai ngu timung, nang Hkristan dinghku re n chye mat wa sai, dawng mung n dawng, nang mung n chye madun, n lu madun mat wa sai, ngu ai hpe mu lu ai. Nan dai dinghku de ai lam hta i aten, ya aten hta i, langai hte langai shai mat wa ai, moi na aten hte ya aten shai mat wa, moi ji jaw nat jaw prat de wa, anhte nang sak ba sai ni, anhte kau mi wa dep dat sai le i, num la sa i nga jang ji nat prat de wa, num nan hpe kumba jun tawn na dai kumba kaw shalai ra jang ngut mat sai. Dai num nan rai sai htu, dumsa wa, dumsa tik tik, htu dumsu nga ni shat wa sat rai na, mare masha ni daw jaw ra jang ngut mat sai. Dai num nan gaw, dai kumba shawng kaw lu lai mat jang ngut mat sai, ngu hpe mu lu ai hpa chyum laika, dai baw ni anhte n chye mat wa ai, lai mat wa saga ai, ngu. Dai ni Madu Yesu hpe chye hpang gaw kaning rai wa ta ngang, num wan, num la, num hpyi, hpu ja yawng hpe anhte Karai Kasang kaw shawng pyu hpyi nna galaw sa wa ai lam re, ngu hpe ma mu mada ai. Hpa baw rai tang, dai hpe yawng nnan kyu hpyi shaman rai na galaw ai. Ga si mung yawng shai mat wa i ya, moi na ga si hte ya na ga si, moi gaw num shabawn sha ai nga tsun ai. Anhte lu ai kashi sha hpe kalang ta u mu, la manu nga na shabawn kau dat ai um sha ni nta de, nga na shabawn, num shabawn ai ngu na tsun ai re i. Rai timung, dai ni gaw hpa baw tsun a ta ngang, shayi sharawt wunli la kyu hpyi hpawng lamang ngu na bai anhte tsun wa hku re ngu. Hkungran poi hpe mung woi hkungran poi, hkungran poi nga tsun ai, rai tim ya gaw, hkungran ga shaka la kyu hpyi hpawng lamang ngu na anhte bai tsun mat wa hku, ga si ni ndai hku shai mat wa nga ai ngu hpe mung mu lu ai. Ya aten hta gaw hpa baw re ta ngang, hpung sara ni, hpung woi ni mung, dai la nan num nan ya hpe, wedding counseling nga chyum laika hte rai na, grau na langai, 1 Korinhtu daw kaba 13 kaw rawng ai tsawra myit a lam ni atsawm sharin ya, dinghku hkalum ai lam ni yawng mung, dai atsawm sha rai na kyu hpyi na hkap la ai i, dinghku ni hpe de ngut ai hpang dinghku hkalum mu bai kyu hpyi la, dinghku la nan num nan ya hpe hkalum la, dai gawm kyu hpyi ai Karai Kasang e ap na woi galaw ai re ngu hpe ma anhte yawng mung dai hku hkam sha lai wa nga hku rai nga ai, wedding counseling galaw mat wa ai i. Ya aten hta gaw num nan la nan ni gaw hpa baw bai re ai ta ngang moi gaw, num nan jan shi lu bu palawng kaja dik ai hpa n lu i, ji nat prat de gaw hpa lu ai n rai nga nam kahtawng hkan ai. Dai shi lu ai hta shakya la na u kumba kaw lai mat wa jang, shi num nan tai mat ai. Ya aten gaw hpa baw re ai ta nga yang, num nan la nan ni hkungran poi shang nang yang, tinang hkum hpe ma grai shatsawm ai i, grai shatsawm shakya rai na, Karai Kasang a man e ga sadi la na matu shakya na na tsawm la na sa ai. Rai na, hpa baw bai galaw ta nga yang, tinang a hpung masha ni hpe daw jaw na matu, lusha ni hpe mung anhte atsawm sha grai hkrak ga shamu shakya jahtuk ai. Pre-wedding nga na sumla ni mung kayat da na re, n hkungran yang grau tsawm hkra sumla ni mung kayat da re, pre-wedding ngu ni mung anhte chye galaw wa sai hku re ngu hpe mu lu ai. Rai tim, dai ni ngwipyaw ai dinghku ngu hte, ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu ai gaw shai nga ai ngu hpe ma anhte mu lu ai re. Ngwipyaw dinghku ngu ai lu su nga mai ra, gumhpraw lu jang rai sai. Rai tim, anhte ngwipyaw ai Hkristan dinghku, Karai Kasang baw tai ai hpe anhte ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu na tsun ai re. Dai ni a anhte a pandung, dai ni ndai kaw du taw anhte dinghku ni a pandung gaw hpa ta nga yang, Karai Kasang a Hkristan dinghku de lu ai, Hkristan dinghku ni rai lu na pandung rai nga ai ngu hpe ma anhte hkam sha ra ga ai. Kanu kawa ni gaw dinghku hta kanu kawa ni Karai Kasang a ga madat ai mungga hte asak woi hkrung sa i nga jang, na kasha ni yawng, na nta masha ni mung na ga madat na re ai ngu hpe ma anhte dum ra na ga ai. Grau nna dinghku a baw rai nga ai anhte kawa ni grau nna hkan sa ra na ga ai, ngu na ma tsun mayu, gun jaw mayu hku re. Rai na, ngai sakse langai mi hpe ma ndai kaw tsun mayu i, anhte lu da ai kasha ni hpe anhte mungga sharin ya ai, nta kaw kyu chyawm hpyi nna tsun sharin ya ai shaloi hpa baw re ta nga yang, ma ni hpe ndai Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaba 4 kaw hpa baw tsun a ta nga yang, Chyum laika sharin ai gaw i, nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt, dai Madu a sharin achyin ai hte daru sharin mu, nga kaw ma tsun da ai. Ngai dan Kolose 3:21 kaw hpa tsun a ta nga, kanu kawa ni e, nanhte a ma ni myit n kaji u ga, shanhte hpe hkum jahte nga mu, nga ka da. Ndai Chyum laika lahkawng hpe rawng ai hpe ma ni hpa baw ahkwing ye la ta nga, ndai ga Chyum laika hpe i, shanhte Chyum laika hti rai yang, ndai lu hti da hku rai nga. Ma langai mi hpe ngai tsun ai, nang dai zawn galaw gaw, na n wen wa, nang hpe hpa n tsun ai i, nga tsun yang, shi gaw dai Chyum laika madun ai hku rai nga. Kanu kawa ni shanhte anhte hpe n mai shapawt ai da, anhte pyaw na hku nga ra ai majaw, anhte hpe n mai shapawt ai majaw, shanhte dai hku n tsun ai, hpa n tsun ma ai, nga na shi grai kabu hku na, ndai mungga hpe la na hkam la ai. Dai majaw, dai ni anhte ma ni hpe Chyum laika ni sharin ya, shana akyu woi hpyi hkan ai atsawm sha sang lang dan na, dai mung, shi a meaning hpe tsawm chye tsun dan na re, sharin dan ra ga ai ngu hpe ma, anhte kanu kawa ni myit dum ga ngu na tsun mayu re. Bai ramma ni mung, ndai Kolose ni kaw shagun dat ai laika 3:20 kaw e, ma ni e, kanu kawa ni lam shagu hta madat mara mu, nga anhte ya, junior high byin wa kaw na gaw, kanu kawa tsun ai nawng n kam madat wa i, shanhte mung grau chye dum mat wa. Rai na, loi mi bai grau shabrang mat sa i nga jang gaw, grau pyi n mai tsun mat sai. Dai majaw gaw, ya, na gaw shabrang ni tsun mayu gaw, n rai i, ga yawng gaw ga nkau ma ni gaw, shabrang wa jang nau n mai tsun mat dai i, tinang kam ai hku nga myit wa ai. Dai zawn n mai re ai, ngu ramma shagu madat la ra, kanu kawa hpe, kanu kawa sharin ai ga ni hpe n mai yen ai, ngu hpe ma, anhte chye na ai gaw hpa ta nga, kaji yang, dai junior high re n du laman e anhte dang hkra sharin da ga, ngu na tsun mayu. Dai hta loi lai mat jang chyawm gaw, shanhte mung grau chye mat wa sai, anhte hta grau pyi sara galaw mat wa ten re, ngu na tsun mayu ai. Dinghku kaw gaw, kawa la ni gaw, Karai Kasang myi kaw na nang ningbaw re nga na hkan da ai i? Dai majaw ngai ningbaw rai ngai hkan da nga na dai hku sha nga ai baw n rai nga ai, kawa ni gaw lit manu mana nga ai re majaw, nang dinghku a ningbaw re ai majaw, nang wenyi a ningbaw mung nang tai ra na re, ngu hpe ma myit dum ai. Shana, yup kyu hpyi rau ma ni hpe woi sharin re, yup woi hpyi mung, kawa la ni woi awn na ra re ngu, rai timung, ya anhte gaw hpa baw re ta, kyu hpyi ga lu, hpa baw galaw ga, Karai Kasang a lam hte seng chyawm ashe ga nga jang, la ni gaw kadai nawng n kam sa i, num ni chyu woi awn ai. Dai majaw, num ni, dinghku gaw num ni hte ningbaw tai wa na zawn zawn, Chyum laika hte nhtan shai wa ai i? Dai majaw, anhte kawa la ni, anhte a ahkaw ahkang hpe, kawa la ahkaw ahkang nang hpe jaw da, dai hpe n malap ga, wenyi kawa mung tai ga ngu na, dai ni shadum mayu hku re. Kasha ni gaw kawa ni shaga hpe grau hkrit ai i? Kawa ni tsun yang gaw grau madat ai, madat ma madat ai, hkrit ma hkrit ai kawa hpe. Kanu ni gaw nau jawp ai re ai majaw, ram mi jawp shalai nga ga, nga madat shalai gaw, n kam madat ai. Jawk hkrai jawp, jawp hkrai jawp, n tsun ra gaw n tsun, tsun ra gaw n tsun, shang tsun tik tik rai jang, kadai n ra ai le, dai majaw ra mi madat shalai wa nga na tawn da na, kawa ni hpe sha hkrit ai re majaw, anhte kawa ni gaw lit grai nga na re ngu dai ni yu yang, i kawa ni, kasha ni hpe atsawm a, kanu ni hta grau lit la ga ngu na mung tsun yu ai. Dai ni grau na gaw, anhte ndai Michigan nawku hpung ni gaw Karai Kasang a ga madat nna, grai pyaw pyaw rai nna, ndai zawn rai myit hkrum na nga ai dinghku ni re, dai hpe rai nga ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya, hpa baw tsun mayu ta ngang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, daw kaji 28 gaw hpa baw tsun da ta ngang, Adam yan Ewa hpe Karai Kasang hpan da shaloi hpa baw tsun a ta ngang, shaloi Karai Kasang gaw shan hpe tsun mu ai gaw da, nan kashu sha shaprat na mayat maya wa mu, ga ting jahpring mu nga tsun da, i daw mi naw tsun da, lit ma jaw da ai, kasha hkrai shaprat na n tsun ai, shan hpe lit ma naw jaw da ai, jaw da ai, Karai Kasang hpan da ai ni hpe, du sat du myeng ni hpe nan hkang mu nga tsun da ai. Dai hpe e, dai ni, anhte moi prat na Karai Kasang a mungga hpe dai ni du hkra anhte nawku hpung masha ni gaw madat dai i, hpung masha shalaw ai, anhte amyu sha ni mung yawm wa nga ga ai, ngu ai hpe e, chye na na, hpung masha shalaw ya ai dinghku nga ai, amyu sha shalaw ya ai dinghku ni nga ai i, ndai anhte Michigan nawku hpung gaw dai majaw, dai ni hpe mung grai chyeju dum ai hku rai nga. Dai gaw, maigan e ma langai mi bau maka na ngu gaw grai yak ai i, grai ba ai, kanu kawa ni mung grai shakut ra ai, myit su hkra bau na ngu mahtang grau pyi bai ba ai hku re ngu hpe ma mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a Michigan nawku hpung kaw e, Karai Kasang a ga madat nna dai ni ma mali lu tawn da kanu kawa ni hpe shagrau mayu hku re ngu. Hpa majaw ngang, shanhte gaw anhte amyu sha ni yawm mat wa nga nga na, amyu shalaw ai Wunpawng sha ni law u ga nga ma, shanhte galaw ai shakut ai. Bai langai gaw, hpung sha ma law wa ga, ramma mung law wa ga nga na, shanhte mu mada ai hku rai nga ai majaw, dai hpe mung hpung sha law na mung shakut ai dinghku lahkawng hpe shagrau mayu hku re ngu, congratulation galaw mayu hku re ngu. Dai dinghku yan gaw, salang Lashi Naw Tawng hte nta masha ni, nngai gaw salang Du Re La Nan nta masha ni hpe shagrau mayu hku re ngu ya, dai hpe gaw, madu jan madu wa rau ma ni nga yang mung rau rai na, sa hkap la yang gaw, ma ni mung grai kabu lawm na rai nga ai dai majaw gaw, dai kumhpa hpe gaw anhte hpung ningbaw wa, hpung sha grai shalaw ya ai dinghku ni re ai majaw, shagrau ya na matu hpung ningbaw wa hpe saw shaga hku re. Salang Shi Naw Tawng hte nta masha ni ma ni, dai hpang sara Du Re La Nan nta masha ni, na kabu hkra congratulations hkap la ya marit. Sa, ashe ma naw rawng. Sa i ma naw rawng ai la. Sa i wa shaw le. Sa i wa shaw. Hpung sha ni mung grai kabu na, congratulation galaw lawm sai, chyeju kaba law. Hpung ningbaw wa hpe mung chyeju kaba hku re, ya. Sa i wa shaw. Ya, salang Du Re La Nan nta masha ni, ma mali hte shakut da ya majaw chyeju shakawn ai. Congratulation. Anhte hpung sha ni yawng congratulation. Ya ga. Hpung ningbaw wa hpe mung chyeju kaba sai. Ya kalang mi bai, anhte dinghku hta ya hte ting mung sharin mat wa gaw, tsawra myit a lam, tsawra ra ai, tsawra ra ai nga chyu sharin tsun mat wa i, yawng mung dai hku tsun ai hku rai nga. Dinghku tai na matu gaw dai tsawra myit gaw ahkyak ai ngu hpe ndai Ehpesu 5:28, Kolose 3:19 hkan e mung tsun da hku re ngu dai hpe ma, Chyum laika gaw n hpyi taw nga sai i. Dai kaw e, hpe hkan madat ai, Myen hku tsun ga nga yang, chyin na yu ya ngu ndai, Jinghpaw hku gaw hpa baw tsun dat na hku pyi n chye, grai deep meaning nga ai. Anhte masha gaw tsawra myit hkam la na yawng ahkyak ai hkrai nga, hkam la mayu hkrai dai myit kadawn ai n mai nga ai, tsawra myit kadawn ai n mai nga ai, ngu hpe ma tsun yu ai. Dai majaw gaw, ndai sara langai hkaw da kaw na ga hkum chyi mi la mayu ai, Gary Chapman nga hte Ross Campbell nga yan ka da ai ga hpe, tsawra myit jasat kumla hpan manga nga ai la, dai ni anhte dinghku masha ni, dai manga hpe hkan nna tsawra hkat ga ngu na ma ya tsun mayu hku re. Langai gaw da, tsawra myit jasat kumla langai, five love languages ngu ai re. Langai gaw, shangang shagrin ai ga hpe sha tsun shaga ga, lapran gaw i, adik bai n nga lapran, hpa chyum n nga ga, jawng shai hkrai chyum du wa, jawng shai n du wa, du jan shawng shai tsun hkrai tsun, dan re lachyum n pru ai, n shaga ga, da dinghku gaw. Dai shaga na, ga law hkat wa, word of affirmation. Nambat lahkawng, kumhpa jaw, mungdan, manu dan ai ahkying aten jaw hkat ga, da. Manu dan ai ahkying ngu gaw, hpa baw ta nga, nan hkrai aten la na i, madu jan madu wa, Mother's Day, Father's Day hkan ahkying la na, Father's Day, Mother's Day hkan mung, Family Day hkan mung i, tinang hkrai mung aten la, quality time nga ai, dai hpe, nan yu na, madu wa rau ten, madu jan rau ten la na, galaw ra nga ai, ngu nan hkrai, ma ni n lawm ai kalang lang nan hkrai ya, sha hkawm, nan hkrai ya pyaw hkawm, hotel hkan e kalang lang wa, yup la, hpring la, dai ra nga i. Masum ngu na gaw, kumhpa jaw hkat, hkam la hkat re baw mung, galaw ra nga ai da, acts of service. Dai gaw hpa baw ta nga yang, Kolose 3:19 kaw rawng ai i. Kolose 3:19 kaw a baw tsawng ai. La ni e, madu jan ni hpe tsawra nga nna, shanhte hpe kajet kaje hkum rai nga myit. La ni hpe dai ni tsun da ai i. Bai, hpa baw naw tsun da ta nga yang, dai hpe tsun da ai gaw ndai, la ni gaw grai tsawra sa, acts of service mi na manga de hkan tsawra ai rai tim, kumhpa jaw yang mung n kau, hpa baw tsun hkat a ta nga yang, ndai Mother's Day, Father's Day hkan kumhpa jaw hkat ai rai nga. Dai hpe n kau num ni gaw, hpa baw re ta chye tsun ai le i, madu wa grai tsawra myit hte kumhpa la wa jang mung, dai zawn san ai law, wora zawn san ai naw, complain naw galaw ai. Atsam n hkap la e, grai chyeju kaba sai law, nga na hkap la na hpe dai naw chye anyam ai i, madu jan ni. Dai majaw, madu wa ni anhte hpe hkungga, madu jan ni hpe hkungga di mu, na hkum zawn, nang tsawra ai zawn, madu wa gaw da tinang hkum hpe tsawra ai zawn, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, nga na tsun da ai majaw, shi hkum zawn nang hpe tsawra na galaw dai hpe n anyam ga i, hkam la ga, nau jawp ai n galaw ga, dinghku ga ma num ni nau jawp sa ye nga, ndai la ni baw sin na pyi hpa galaw na pyi n chye wa ai, dinghku ni ma nga ai ngu, dai hpe ma shadum mayu hku re. Ndai lam ni hku na, nambat mali ngu na gaw dai kumhpa jaw hkat ra, hkam la hkat ra, kabu gara de hkam la hkat ra, gift. Nambat mali ngu na gaw, daw jau hkat ai lam, acts of service. Dai gaw, hkungga hkat ra, daw jau hkat ra, ya, ashe rai mat sa i nga yang dai, Father's Day, Mother's Day hkan mung, Mother's Day nga jang mung, kanu ni hte kasha ni kawa hpe atsawm shadun tawn na, atsawm shadu kajawng jaw. Mother's Day nga jang, kawa ni bai chyawm daw jaw rai hkat na mu, Karai Kasang gaw dai hku ra ai. Tsawra myit mung dai hku madun hkat ra hku rai nga ai, acts of service ngu ai. Dai hpe ma, anhte matsing da ga i ya, dai ni kaw na ya hpang hkan gaw, dai hku galaw hkat ga, ngu na, shi aten de aten, Mother's Day, Father's Day, dai hkan galaw hkat ga, dai na, Valentine Day hkan e mung shada da, nampan si sha lang na tim, madun hkat ga tsawra ai myit hpe i, daw jau hkat ai lam rai nga dai gaw, manga ngu na gaw, hkumhkrang hpe masawp ai, hkra hkat ai, apup hkat ai, America ga gaw hug nga, ya dai ni ma ni pyi hug hug she nga i, dai majaw, physical touch ngu ai i, dai hpe gaw, hkra hkat ra ai i, tsawra ai ngu gaw, htaw kaga ga, grai tsan na me, galaw dung na me, shaga hkat yang mung grai tsan hkat na marawn hkat, dai baw n re, hkra hkat ra ai, apup hkat ra ai, hug galaw hkat ra ai, kaya a baw n rai nga, America du yang yawng, anhte yawng mu ai i rai tim, anhte gaw nau n gwi hku rai nga, yawng, tinang a ashe hpe yu na, nau n gwi hkawt rai nga ai ngu, dai zawn re galaw hkat e, ndai lam manga hpe hkan nan ndai five love languages ni hpe ma, dai ni kaw na matsing da ga ngu na dinghku ni yawng hpe htet mayu hku re. Wunpawng la ni gaw ndai num ni hpe tsawra myit n chye madun ai grau na ndai Jinghpaw la ni, dai hku rai sai ngu. Masha hpawng kan madu jan sa shaga dat jang myi man ya shagan hkra na ahkre mayu wa malawm ai i, dai ni anhte nawku hpung kaw madan re lawm ai i, anhte hpung up wa kaw hkawt le i, ni hpa le, anhte ni lawm ai ngu, dai ni hpe mung, masha hpawng ai mi rai, nta kaw mi rai, madu jan e grai tsawra myit hte shaga ga, hkum hkrak hkum hkan ahkre hkawm ngu na ma tsun yu, dai hpe ma galai shai ga ngu hpe ma tsun yu hku re ngu, dai hpe ngai dai ni sakse langai mi tsun yu ai. Nta langai mi gaw madu jan gaw kawa si mat na grai yawn ai, grai hkrap ai. Grai yawn ai ten ai hpa baw re ta, n-gun la na matu hpung masha ni hpe shaga na kyu hpyi. Kyu hpyi hpawng gaw, dai dinghku nta masha ni gaw ka-ang gaw dung ai, kyu hpyi hpawng ka-ang dung na. Rai na, dung ya kyu hpyi wa rai, madu jan gaw nyep hte brawk hkrap chye hkrap, dai ka-ang gaw dung, madu jan, madu wa hta nta masha ni rau dung ai. Madu wa gaw grai tsawra myit madun na, mi na zawn physical touch nga hpe shi jasung shawn ai hku rai nga. Shi hkum baw kaw na masawp ai le, hkum hkan le, hkum ting masawp jahkrat nna, hkum hkrap sa grai n-gup hte hpa n tsun tim, shi hkum lata hte madun nna, galaw ai hpe mu ai i. Dan re na grai madu jan hpe grai chyin na yu ya ai ngu ai na myen ga ndai grai, anhte Jinghpaw ni gaw grai sung hkra ngai n chye tsun sai i. Dan re hpe madun ai ngu, dan re madun nna, madu jan hpe dan re galaw, dan re ten e, lama kaga la ni lama rai yang gaw, dai makau gaw dung, madu jan nyep hte brawk hkrap taw sa i nga jang, nchyang dum de ahtun hkum hkrap taw, hkum hpring satu, nga na makau gaw naw ahtu tsang na rai nga. Rai na, dai gaw dung na byin re lai, grai tsan e sa dung mat na, kaya na, tsan e gaw she sa dung mat na re ngu. Rai tim, dai anhte sakse langai mu da gaw, anhte salang mahkawng lahkawng gaw, dai zawn re kansi hpe madun ai, ngu na tsun mayu ai. Kaga la ni mung grai nga na re, rai tim, n mu hkrup shi le i, ya hpang de dai hku galaw ga, ngu na, ya kasi madun ai hku re ngu. Dai majaw, ndai salang mahkawng lahkawng hpe gaw, congratulation galaw mayu ai, dai hpe gaw, anhte amu madu kaw na shagrau ya rit, ngu na tsun mayu hku re. Anhte amu madu. Anhte amu madu. Oh. Sarama tim shagrau dat ya. Dai kumhpa hpe gaw, sarama, anhte sarama pa nang doi hku na shagrau ya rit. Chyeju kaba sai. Nhpa shagrau ya ni yawng hpe mung chyeju kaba ai, shagrau hkam la ni yawng hpe mung chyeju kaba ra, sa dung lawm nga ai, dinghku nta masha ni mung dai ni kaw na yawng galai shai mat wa ga, ngu na mung tsun yu hku re. Anhte dinghku ni hta dai hta n ga i, anhte dinghku ni hta, ndai dinghku ngu kaw gaw masha hpan hpum ai i, ma kachyi kaw na, chyu chyu kaw na kaba sa kaba du hkra nga ai. Grai pyaw ai dinghku ni re, Hkristan dinghku ngu gaw, dan rai na, alum ala rai na nga na, kanu kawa ni, sak kaba sai ni, kashu kasha ni shana kyup yaw ai hpyi rai yang, hpa baw tsun a ta, hpaji ga ni tsun ai, maumwi ni hkai dan ai, chyum laika ni hkai dan ai, woi pyaw ai i, woi jahta ai, grai pyaw ya, ndai hpaw yam nta na kawa dingla ni tsun, mahkawn ni woi sharin ya rai na, chye woi pyaw ai dinghku ni, ran ndai tsun ai nga ai hpe, Hkristan dinghku ngu na tsun ai re. Dai ni anhte yawng pawng da ndai Hkristan dinghku, Hkristan daju, dinghku daju rai nga ndai nawku hpung kaw mung, anhte nawku hpung kaw dai zawn re kawa mung, anhte lu ga ai ngu. Dai kawa hpe mung shagrau mayu ai, shi gaw hpa baw re ta, grai talent byin ai i, atsang awang mung re, hpung sha ni kadai hpa ra ai, kadai nta na myi jawng ni ra ai ta, kadai hpa baw ra, yawng shi chye, shi hkan galaw ya, karum ai. Dai zawn re hpe shi yawng hkan galaw ya i, ga shagawp ni mung grai chye tsun dan ai, mani hpa ni mung tsun ai, hpaji ga ni mung grai woi chye jahta i, shi jahta mat wa hkan e hpaji ga ni mung grai lawm ai, anhte madat lang hpaji ga mung grai lu hku re ngu, magup sumhpa ni grai chye tsun dan ai i, mayu da ma lam, Wunpawng myu sha ni a htunghking lam ni, na, woi zinlum chye, hpaji lam ni hpe grai chye jaw, grai chye karum na, grau ahkyak ai gaw ndai KBC ginwang kaw na, la ni a ja chyum ga chyet ga nga yang, kadai la mung ndai nawku hpung kaw na n pru wa ai. Anhte na kawa dai, kawa chyu sha shaning shagu, nawku hpung a malai, shi hku na, chyum laika ni machyet ya re kawa ngai lu ga ai, dai kawa, salang marip zau awng hpe mung anhte nawku hpung ni chyeju dum ai lam rai mu ga ai. Dai chyeju dum ai kumhpa hpe gaw, hpung up ai kaw na shagrau ya rit, ngu na tsun yu hku re. Ndai hku i, kaning mi kalang lang, anhte shada, dinghku ngu gaw, anhte shada shapyaw hkat, shagrau hkat, shadum hkat, sharin hkat, karum hkat re ai dai gaw, anhte Hkristan dinghku nan rai sai, ngu ai hpe ma tsun yu ai. Ya, ndai, "Life is like a river. Enjoy every moment of your life," nga majaw ya, nang nga nga ai dinghku na madu jan na madu wa, na dinghku ma ni hte, ya aten pyaw pyaw nga mu, gali galaw shawng she nga hkum galaw nga na tsun da ai i, na madu jan na dinghku hte pyaw pyaw nga na Karai Kasang tsun da ai rai majaw, Ehpesu laika 6:17 hte 18 kaw hpa baw tsun da da nga yang, nanhte hpri kachyawp chyawp nna dinghku ni, hpri kachyawp chyawp sinda magap rai na Karai Kasang a Wenyi hta mung grau grang mu. Kyu hpe aten shagu kyu hpyi mu ai, ya hte bat mi tup mung sharin la sai i, anhte Hkristan dinghku hpe dai hku Karai Kasang htet da hku rai nga ai rai majaw, anhte Michigan Hkristan dinghku ni yawng gaw, kaning re maru, kaning re mung sa shuk shak ai mi rai nga u ga, kaning re mi yak hkak nga u ga, anhte Michigan nawku hpung masha ni yawng gaw Hkristan dinghku a namchyim hpe lu madun ai ni, lu shadawng ai ni, lu woi awn ai Hkristan dinghku ni tai wa ga, ngu na ndai daram mi hpe n-gun jaw mayu hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.